Ia, faatalofa atu Janine, malo lava le soifua, malo le usu, faatalofa foi i si o tatou atunuu faafofoga i lenei aso Gafua. Malo foi, e a mai le weekend, e a mai le faaiuga i lena vaiaso Galumalemana? Ia, oe e silafia foi Janine ma le faafofoga a le atunuu, o lea ua toe amata galuega o le tausaga fou, ia, ua toe oo lava foi i le tulaga masani. O le faaiuga ia o le vaiaso e faaaoga tatau mo nisi o fuafuaga faaleaiga, ia, ma tapena foi le Aso Sa, ia toe tui foi lea o meafaigaluega o le amataga o le vaiaso i feau ma galuega. Malo, malo lava le tauatai, malo foi le usu ma le onosai i lenei vaiaso fou Galumalemana. Ae lea o lo o matau atu, manaomia nominations mo faailoga a ma pine taualoa faailogaina o le 60 tausaga lea o le tatou Tutoatasi pe mafai ona faalautele lea vaega. Moni, o le tulaga lena e pei ona faailoa mai foi e le Taitaifono o le Komiti lea o Faailoga ma Pine Taualoa a le Malo faatasi ai ma se sui o le tatou atunuu i totonu o le Komiti i se feiloaiga foi i le la vaiaso ua tuanai. O lo o manaomia tele lo tatou atunuu e le gata i Samoa a o atunuu i fafo e aumai ni, e faaulu mai ni suafa po o nominations foi nei e fai ai le filifiliga a le Komiti. Mo nisi foi nei ua maualuga tele ia nisi foi o matatii na o latou ausia, e le gata i galuega faatino e fesoasoani i totonu o nuu ma afioaga, aemaise lava totonu o tatou nuu ma itumalo i Samoa, e pei e faale o toatele nisi e agai i ai mafaufau, ae toatele ia o tatou matai sao, ia o matai foi tausi aiga, o faletua ma tausi ma saoao, tele lo latou sao i galuega eseese aua le faaleleia foi o le lotoifale o nuu ma afioaga i totonu o aiga, ia aemaise foi le tele o atinae o lo o galulue ai. So o tagata la na o lea e manaomia tele le tuuina mai o latou suafa pe a faapea o silafia e nisi. So o latou la na e aumaia le suafa ma faatumu foi le form lea e maua i luga o le upega tafailagi a le Matagaluega a le Palemia e aumai ai ma aua o lo o i ai taiala i totonu o le pepa faatumu lena. A aumai la e faamalieina uma ia taiala na e i ai e fua i ai le tagata e maua le faailoga ma pine taualoa. Ia lona uiga o se tasi lena o le a filifilia. O le autū la ma le faamoemoe, lea ua faailoa mai e le Taitaifono, o le tulaga foi lenei e fia faatino le tauaoina o faailoga ma pine taualoa lea po o se taimi o Tesema, Me o le tausaga nei, lea e maea ai sauniga o le 60 tausaga o le Tutoatasi e tauaao ai, ia ma pine faamau ai foi ia polokalame o le 60 tausaga o le Tutoatasi o Samoa. Manaia. O fea la afai o lo o faafofoga mai se tasi o lo o i ai se tasi o lo o ia mafaufauina a e nominate i lea vaega, o fea e faatumu ai forms faamolemole Galumalemana? Mo tatou lava ia lea e alaala ai taumalele i atunuu i fafo, ia o luga o le upega tafailagi a le Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta e maua ai ia pepa faatumu po o forms e faatino ai le tulaga lea. Ae mo faapena foi ia i tatou o lo o nofo i Samoa nei, a o lo o avanoa foi le ofisa o le Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta e susu i ai, ia ma tapa nisi faamatalaga auiliili, ia ma maua ai foi le pepa faatumu mo lea faamoemoe. Ae ou te iloa Janine ma le faafogafoga a le atunuu, o se tasi lea o vaega taua tele lea ua faailoa mai e le Komiti, aua e ua 4 ea pe 5 tausaga e le o toe faia ia le tufaga faailoga lea ma pine taualoa, ona o tulaga foi sa i ai le tatou atunuu i puipuiga o le faamai misela, ia sosoo mai ma le faamai Koviti-19, fai lava la si umi. O lea la e naunau le Komiti ma le tatou Malo e ia tele nisi e tauaao i ai ia faailoga ma pine taualoa i le toe faaauauina o le polokalame lea a le Malo i lenei tausaga. E i ai foi pine ia ua faailoa e le Taitaifono le Tofa Fili Shamleo, o le Faauluuluga foi o le Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta, e 3 ea pe 4 faailoga ia e le i ausia e nisi. Ia atonu o le a tuuina mai faamatalaga o nisi o le a faapea ona nominate mai, ia ma silasila i ai le Komiti pe ua talafeagai i ai ona maua faailoga ia e 4 e le i ausia lava e nisi o le tatou atunuu. Manaia. Lea e matau atu lea ua tatala le Ofisa Fono Faavae Itumalo Faleata 4 Galumalemana? Ia, tasi lea o itumalo foi sa fai foi si luga lalo foi o tapenaga o le latou foi komiti o le Fono Faavae, e Taitaifono ai le faipule. Ia ona o aiaiga lava foi ma tulaga sa i ai ia le tapenaina foi o Komiti. A lea la ua aluai aluai, ia lea ua na tatala i le Aso Toonai lea na tea nei ia le Ofisa o le Fono Faavae a le itumalo o Faleata 4, ma ua toe faamanino ai foi e le Tamaitai Minisita o Tupe lea sui tulaga i le Minisita o Tina ma Tamaitai o lo o taiulu i le polokalame lenei. Taiala, ia ma tulaga foi na mafua ai ona fausia le faiga faavae lenei i le naunautaiga o le Malo ina ia faasafua atu i lo tatou atunuu lautele le faatinoina o galuega mo le atinaeina o tagata ina ia maua se tulaga lelei i le ola ma le soifua i aso uma. Ma le isi vaega noatia aiatatau e tauva ai tofi faipule o itumalo. Ia, o le tulaga lena lea ua aliali mai nei Janine ma le faafogafoga a Samoa, le palota laitiiti la lea a le Vaimauga 3 lea e tapena nei, a lea ua faailoa e se tasi foi o tina i tulaga foi i tala salalau, o lo o fia naunau e fia tauva i le palota laitiiti. Aua o ia o lo o nofo mau ai i le itumalo, ia, ma o lo o avea foi ma tagata palota, a o le toa lea ua i ai, e leai sona matai i se nuu mavae o le itumalo lea, ae matai mai i se nuu o le isi itumalo. A o le faalavelave la o le aiaiga o le Tulafono o Faiga Palota lea na pasia i le Paeaiga talu ai a le Palemene, e mafai ona e palota o oe lea e te nofo mau ai i le itumalo, ae afai o oe se matai, ae matai se isi nuu o se isi itumalo, e le mafai ona e tauva. O lona uiga, e na ona e alu e palota le sui faipule o le itumalo lea e te nofo mau ai, ae le mafai ona e tauva. O atugaluga la na o le si tinā lea faapea foi atugaluga foi na faaleo i le palota tele ia lea na tuanai atu. E i ai foi le tulaga lea, e i ai matai o tagata palota o le a e lesitala i itumalo, faalavelave o latou suafa matai e mai isi nuu, ae le mafai la ona tauva ai. A silasila la i ai i le aiaiga lea o le Tulafono o Faiga Palota, pei e fai si faailoga tagata. Ia, ia. E te palota e sue le faipule, ae le mafai ona e tauva pe a faapea o se matai. E mafua ona o la e te matai mai le isi nuu. Atonu o se tasi lea o vaega o le a tatou talia le lipoti lea la sa faatino e le Komisi Suesue o Faiga Palota. Po o le a se latou fautuaga e ave i le Palemene i le aiaiga lea. I le aiaiga lea. Ona e tailo ia po o le a se lagona ia o le tatou atunuu aemaise oe Jenny, pe a faapea o lea te nofo mau i i ma e tautua i le itumalo lea. A o lea te matai mai Savaii, a lea te tautua i le itumalo lea i Upolu. Ae le mafai ona e tauva, leaga e te le o matai ai i se nuu mavae o le itumalo. Malie. Manaia pe a ia tatou faatalitali po o le a le lipoti lata mai i lea vaega. Ia aua ia lea o lo o pei e taotaomia ai foi le aiatatau o lea a tinā e tauva ai i lea tofiga ae la e tautua i le nuu ma le itumalo. E le gata ina taotaomia, ae matua tu ai lava le faaletonu i ia ituaiga aiaiga faapea, Janine. Ia ae talosia ia. Pei ona fai atu o lea e talia le lipoti foi a le Komisi Suesue o Faiga Palota. O le a tatou tatali i ai pe a oo le lipoti lena i le Palemene i se taimi o lenei masina po o le masina fou. Ia ma aumai ni fautuaga o i ai a le Komisi Suesue po o a nisi vaega e tatau ona toe faaleleia ai le tatou a tatou faiga palota e saili ai a tatou sui usufono i le Palemene. Manaia Galumalemana faamolemole ae le i maea ta faatalanoaga i lenei taeao o a tatou ulutala lea o le a faalautele mai i a tatou tala fou faamolemole. O le tatou tala amata o le vaiaso, kola i le tinā 79 tausaga le Taitai o le Itu Agai. Faapena ona mutu ai ma lana faasolo. O le tulaga lena sa tupu mai le Aso Faraile na tea nei, maua ai se ma feiloaiga anapo ma le Komesina o Leoleo. O le a faafofoga i ai pe a oo ina faatino foi le tautua amata o le vaiaso. 10 itumalo faipule uma o le HRPP, lea ua taofia le faamatuu ai o ni seleni poloketi o le $1 miliona, ia ona o le lē tausia o taiala. O lea ua faailoa le maea o le polokalame o le tea atu i Sauaga, le polokalame lea sa faatino e le Toomaga, ae sa fesoasoani i ai le Malo i le faatupega. O le isi tala o le amataga o le vaiaso ua fausia nei se tusi taiala po o se guide handbook e galulue faatasi ai le vasega foi o tusitala ma le au faasalalau ma le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono. Ia ma ua toe tasi le faiganuu a le afioaga o Solosolo Janine, faafofoga i ai pe a faatino le tatou auaunaga pe a ta le 8 i lenei taeao, ia ma taimi foi o lo o faatulaga i lenei aso atoa. Ae manuia lenei taeao ma fuafuaga Janine. Faafetai Galumalemana, faafetai le faaavanoaina mai o lou taimi tatou te talanoa ai nisi vaega taua o lo o tutupu mai i totonu o Samoa.